ainult mulle. On meeldib, kui meeldib meeldida. Päris meeldib, kui keegi siin teistele eelistab. Ma teen ka kõik, et tead suhtumist teenida. Kõik, et mu kontaktide katkeks nagu Eesti Energia. Otsin igavestusi, tutusin auajuja. Otsin alati rohkem, kui palju saan. Sest iseloomud ei ole ühte moodi lihtsalt taluda. Vahel pole isegi lihtne, et keegi nendest aru saaks. Kaset, ole mu sõber, pean olema arukas. Kaset, ole mu sõbrana, pead musse enne armuma. Agui, mõju rumalalt, olju menutab tuharat. Pean tundmama, et seltskonnas ebamugavalt. See pinge ajab hulluks ja siis tahaks puhata. Minna üldse ära, kuhu loodus juhatab. Ja kui läheb hästi, siis tulen tagasi sõbraga, kellega mul poleks hõõrdumist, nagu tegi himmelambile Aladin. Kui keegi mõelda, ei, bitchi, toh, ma mitte mõtle ja siis mulle valine, bitch, bitch, sest see on kiskeid, mis. Kui keegi mõelda, ei, bitchi, toh, ma mitte mõtle ja siis mulle valine, bitch, bitch, sest see on kiskeid, mis. Kui lobised on see kaval psühholoogia, kuid kas loed eeskaks head suhted, et kellegiga sobida? Avalikult pead olema rahvamees, vahvamees, rahamees, et omakorda inimesi su taha teeks. Õnneks teid kula sõbrad on lihtne ära osta. Siin võib pidada jutusi sellest, mida hea DJ oskab. Või rääkene siidest, kell on kõik välja arutud räpi osas. Hoian su kinni, muidu saaks mõnega sõprus otsa. Kõik on sellest, kuidas saame läbi. Ja tunnen inimesi, kes saaks puht suhtlemise estao märgi. Suhtlus esimene tasand on esmamulje. Ülejäänu on suhteline nagu ilme Eesti suve kuudel. Tuleb anda lubadus jääda tähed taevast kätte sitta. Parem sada sõpra kui sada krooni järgi, aga ei saa rikkaks. Mina suhteks küll ennem endale paar tipsi, sest mu sõbrad kui naistutad on läbi lappanud, müüakse mindid siis. Kui keegi mõelda, ei, bitchi, toh, ma mitte mõtle ja siis mulle valine, bitch, bitch, sest see on kiuskeid, mis. Kui keegi mõelda, ei, bitchi, toh, ma mitte mõtle ja siis mulle valine, bitch, bitch, sest see on kiuskeid, mis. Kui mul on sünnipäev, tahad seda teada, ma ütlen milleks. Mina võin küll anda vihje, sest ma saan ka kinke. Aplats söödi rosoljet rüübati peale morssi. Sõbrad olid kohal tuttavad elistasid või saatsid posti. Ma mäletan, et mõelda tunne küll rohkem inimesi. Kindlasti veel rohkem, aga kes on siis nemad? Intsidendid? Eks mõnel piilikus hetk siia ma olin generid. Üle jäänud ega ma ei käi tõesti läbi. Üldiselt juba sellist asjade käib sõprus suurema kisata. Pole spikrit vanemil, et saas A5, A2. Võin ise küll arvata, et olen hea kaaslane. Aga tähtis on, mis pilguga teie mind vaatate. Täna õhtu venastu ma olen aru saav, abivalmis leppiv. Ja hommikuks on uus number su telefoni mällu tekib. Tahtsite mind sellisena, ärge hiljem sõnu sööge. Lööge siis kokku neid käsi, mis te kokku lööte. Kui keegi mõelda, ei, bitchi, toh, ma mitte mõtle ja siis mulle valine, bitch, bitch, sest see on kiuskeid, mis. Kui keegi mõelda, ei, bitchi, toh, ma mitte mõtle ja siis mulle valine, bitch, bitch, sest see on kiuskeid, mis. Kui keegi mõelda, ei, bitchi, toh, ma mitte mõtle. Ma teate, eriti tähtis on praegi, siis endaga oleks suhted korrata. Mina saan näiteks endaga suhted korrata niimoodi. Oh jaa, mu muusika on nii hea. Oh jaa, mu muusika on sitaks hea. Oh jaa, mu muusika on fantastiline. Oh jaa, mu muusika taevalikult ülivõrdes. Oh jaa, mulle meeldib mu muusika. Oh jaa, sulle meeldib mu muusika. Oh jaa, mu muusika on tegelikult kõige parem. Oh jaa, mu muusika on türa kui hea. Oh jaa, mu muusika on jube lahe. Oh jaa, mu muusika on värske ja jahe. Oh jaa, igaüks tegelikult teab, et oh jaa, mu muusika on viimase peal. Et oh jaa, mu muusika on sitaks hea. Oh jaa, ja täpselt nii on ta hea. Oh jaa, mu muusika on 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 lihtsalt hea. Oh jaa, mu muusika on nii võrd hea, et ma ei tea.